Twi do gotona khe. Tongo tongo. Swngnai no swngnai. Babu bai chwng joto khai kosto khaiwi o school no twi phika. Tukhai aho nongni moide no masa chakri bongso mannai. Je P no eko ani anukjwk tongmani, hwnkhe basong no tamni bono ni ridi, bo to agi kisa operation khaijak. Operation khaijak khe bono no oro masa ri ridi. Hwnkhe chwng rilai rikha. Hwnkhe tak accident wng thangkha. Hwnkhe chini bongso gotoni no manna nangam le kaisa bono to oro kai, oro kaiya, omor bo kaiya. Chwng kai hoka. Kai hoba oro khai tong phaikha bo. Tei tak bwsai boda de manna nangno, bwsai teisa de manna nangno. Tabuk oro le sabo chakri, tabuk sabo warden de khai tong na, sabo tong tabuk? Tamo tini teisa join khai phio. Kwtal. Kwtal. Mane norokni naharmung khe mane nokni borok oro teisa manna nangnai. Manna nangnai. Sadi. Chini borokno oro chini bongso, chini ani achaisongni jaiti ego no bono manna nangano. Chini takhuk bukhukni moide je porijon bono mannai. O jaga, o jaga le saboni thai kwlai omo? O jaga? Omo chini Hariraini. Harirai mono mo jut dokhol no. Puila ni simi. Acha. Tini tamno tei tini media no ring. Oro hai mwtwi gotona wng thaka mo jemon chini jaga, chini daduni jaga. Chwng agi o omo CPM ni amol o tumani o jaga no rwlai ma khai. Aphuru omtwi hinwi rimani. Chini oro bongso gotono chwng khe manwi thana nango. No school no chwng tulaimani. Amtwi khai o project no khai chwng abo kosto khai tulaimani. Amtwi khe hai phano o school no sokphaikha. Chwng aphuru PC no rilaikha. PC to operation khaijak. Hwnkhe bo kisa choli maya. Hwnkhe kaijaya kho. Hwnkhe hai phano bono rilai rikha aphuru. Hwnkhe tarpore olo khe to PC kaijakha. Hwnkhe bini kaijakmani pore to bo to oro bo tongya. Kaijak kai se rohoro. Kai rohormani yagulo hwnkha hwnkhe to bo oro chakri se hwnkhe ba khai tongna nango hwnwi to bo to bini chakri o bo ma khainai bwla. Amtwi ta. Hwnkhe khai bo oro khaio, chakri to khaikha. Hwnkhe tabuk khe accident wngwi thangkha. Sabo accident? Ego PC thwikha ta. Thwikha. Kwthang de tongkho bo? Thwikha bo. Oh, thwikha. Thwikha hwnkha hwnkhe tabuk je chwng saka, mane chini to jaga bwla. Hwnkhe chini bongso gotono thangwi rigwi thangwi na nango omo, manwi thana nango. Teisa bini bwsai to teisa bihikni bodla bihik hinwi o aroni hachalni teisa oro hai sanpai maya bwle amo, wngwi maya bwle. Amtwi khe bahai khe wngna ba? Ha? Chini dadu Harirai, o school bo Harirai center no. Hwnkhe chwngno mana nangnai bwle obo, chini bongso gotoni je kunu jesa phano mana nangnai bwle obo. Bahai khe wngnale buino bahai khe yaphar hona ba tak phaikha. Bui bank ni phai koi se oro hai join di hinwi nai. Hwnkhe bahai khe le wngna ba bo tam tong ba oro bini. Bo dogani borok le sabo le bono join bahai khe khlai rikha? Abo khlai rimani karon hwnkhe oro iko local ni minister bono omo khlai rikha hinwi ang kha khaio. Bo oro iko khailaikha. Bini mane borok hinwi bo oro amtwi khe khalaikha. Hwnkhe chwng to bono agi o saka, chwng nango oro bahai khaiman, bwtwi khe wngman, abo saka. Hwnkhe i khaiyano nangano a jora. Amtwi rok sawi, ako olo khai saka bo teisa mwtwi hinwi last o khai, o norok ano saya karwi, norok BJP ni borokno saka khe se teibo ri mansugo, amtwi rok hinwi sao minister, amtwi rok hinwi saka. Hwnkhe chwng aro bo thangwi naikha, hwnkhe aro bo haino hinwi sao, hwnkhe to chwng to kainwi kainwi jaga no saka, puila sama khe to minister no chwng sao. Hwnkhe bono teisa chwng iko rok rohorkha, interview ni iko ni, iko token rok rohorkha, rohorwi akoi kok rok saka. Hwnkhe aphuru khe bo Tarpore chini omono kunu respond bo riliya, kunu iko liya. Chini abono jai khaiya, block khai rima hai khe khai thangkha. Amo hai. Hwnkhe bono omoro bini borokno rinani hinwi no iko bo uansugwi amtwi khe rimanta. Hwnkhe ja to chini bwle, chwngno mana nango hinwi se chwng to omo fight khaima bwle. Chini borok jesa borok phano mana nango, a kok se bwle. Hwnkhe bahai khe chwng o jagano agi twi aswk kosto khai, amtwi khe tulaimani chini obodan tam tongna ba hwnkhe. Chwng buino to yaphare aphare rimaya bwla, omo haino. Minister rok bo le kok rok salaikha. Salaikha. Chini oro bo, chini oro bo phaikha, aphuru kwbangma no iko udbodon rok khaina haio, jate jat o sorok rok twi rok khaikha. Aphuru khe to kaham kaham no bo bo ano hin thango. Hwnkhe omo tak last o khe boni, bini borok kwlaitha ta. Amtwi khe kwlai thangthani bo bo, amtwi khe pher yakoi beng chwngno khai ayang pher rohorkha, bo khai ayango thangkha. Ma hai khe thik khe tisai kwlang thangkha bini borokno khai. Hwnkhe amtwi bai ya bwle, chwng to amtwi khe bahai khe wngna bo, bini borokno simi nai thango, hwnkhe tei kaisa borokno khai khiklai rohoro, hwnkhe amo khai chaya kwlaio ta. Amtwi khe bahai khe wngna ba. Nongni naharmung hwnkhe nongni borokno teisa o jaga chakri manna nangnai na? Chini borokno mana nango. Chini bosongni borokno mana nango. Chini amchaini borokno mana nango. Iko bosongni area ni borok ya, chini achai song bongsoni borokno mana nango ta. Amtwi khe wngna bwle, chwng sai tongma sa atwi khe tu hwnkhe agi o. Amtwi khe mana nango. Chini borokni iko no kwlaina nango. Tei masa oro bodili bo wngkha. Abo khe amono chwng mana songnai. Oro kaisa songnai abo bodoli khai wngwi thangkha abo bo. Khaitoma, khaitoma no bini iko tamo wngwi thangkha abo chwng aswk bisingni kokno saimaya. Aphuru chwng aphuru clear kun phano, kun phano saya. Aphuru bini bo wngkha, bini bo paikha, wngkha do sokha. Tabuk rok abo ya bwle, teisa haino hai a gotona o teisa repeat khai abo chini borok maya wng thanani amo amtwi ya bwle. Chini borok manna no bo nangnai ta abo ba clear khe no. Hwnkhe jaga ri bo chwng agi o amtwi khe haimani tam mullo tongkha ba chini daduni bungwi o chwng oro center swnamwi rikha hwnkhe tam tongsi ba buino yaphar khe bole o iko o Harirai ni tam tong ba thwi de tong na bini iko de bini busuk de na bwsa de tam tong ba bo oro amtwi khe habwi rikha ba hwnkhe abono ta chini sanmung kha abono chwng jemon chini borokno no oro khichonwi ri manani mota. Abono chini sanmung.